Hello, good morning, मेरे यार, मेरे दोस्त, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। बेक्कुनरे ju ju patturu turu। आज और मैं नया ब्लॉग के साथ में आप लोग का सामने आ चुका हूँ। आज का दिन बहुत खास का दिन है, क्योंकि आज 5 सितंबर है, टीचर डे है। तो टीचर डे के उपलक्ष्य पर आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। टीचर्स डे के उपलक्ष्य पर आप सभी को happy teachers day. आज बहुत खुशी का दिन है, खुशी का माहौल है। पूरे भारतवर्ष में आज का दिन बहुत खुशी का दिन है, क्योंकि पूरे भारतवर्ष में एक टीचर डे को मनाया जाएगा। हम भी हमारे विद्यालय में टीचर डे को सेलिब्रेट करने के लिए हम इकट्ठे हो चुके हैं। अभी थोड़ी देर के बाद शुरुआत हो जाएगा। तो अगर मेरे चैनल को आप लोग को अच्छा लगता है तो जरूर लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में शेयर भी कर दीजिएगा। तो आज हमारे स्कूल के बच्चे लोग देखते हैं टीचरों को क्या क्या दिखाते हैं। आज का सांस्कृतिक कार्यक्रम भी होगा, उसमें सांस्कृतिक कार्यक्रम में क्या क्या दिखाते हैं। आइए, मेरा साथ बने रहिए, आप लोग भी देखते रहिए कि मैं आप लोग को दिखाने की कोशिश करूँगा। चलो चलते हैं। हमारे स्कूल का हेडमास्टर और senior teacher sir निर्मल सर दोनों आज के कार्यक्रम को शुरुआत करने जा रहे हैं। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण जी के चरणों पर दिया जलाने के लिए उपस्थित हो चुके हैं। Jai, ecche ei din, dol dinno, hujo dinno, ecche ami je palebatte jer, arambo obatte jai, ei dinno bebohatte je mui iyot ecche unotte welcome speech dibatte je sujog pelung. Senotte bebohatte bekkunore mui hub huji batta janang. Ecche dol din Teacher Day ecche je ami iyot celebrate guribatte bekkune tubo oye. Ei dol dinno palebar je sujukko per ami, ei sujukko guri uttede olode amar Doctor Sarvepalli Radhakrishnan ji darai, hittey tar jormodinno, tar jormodin ecche, tar jormodinno hi Guru Thaguror nange, teacheror nange ibe palebatte te amar dejot te request gocche ba ubon di. Settun dhurinei ami je ei Teacher Day bo amar Bharotborshot puro dejchanot pale. Gurur guru thagur, guru thaguror guru hobonge. Bhogoban Sommok Sombuddhore senotte mui akke suron gorong, senotte bego akke mui Bhogoban Buddhor tinno sobdo loi mui arambo guri. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Sei loge bego akke senotte amar Bharot dejor begottun dangor guru thagur Doctor Sarvepalli Radhakrishna ji elo, tareyo mui ecche iyot suron gorong, tareyo mui ecche iyot hena hoide, bondona janang, bondona gorong. Te iyot ecche amar Nunsuri Government Middle School-ot tubeye ecche amar dangor begottun mada judo headmaster sir iyot je age, te se loge iyot amar begottun senior Nirmol sir je age, tarar soronot puri mui bondona janang. Ar tarareyo mui ecche ei program-anot welcome gorong. Ecche je tara mulloban somoibo amattei, ama satro satrittei ei iyot gongebatte ecchon, senotte tarare yo mui hub sido murottun welcome gorong. Te iyot aro jidukkun amar teachers agon, bekkunore yo mui ek loge iyot welcome gorong. Je satro satrigunotte ecche mulloban somoibo tumi bekkune je nigile paccho ba nigilor, satro satrigunotte ecche somoibo dor, senotte tomare ecche ei dol dinnot bekkunore mui iyot welcome gorong. Ar se loge iyot je uposthit jidukkun amar satro satri agon, tumi je ecche ei dol dinnore aro dol guribette bekkune utsaho aninei ani tumi je iyot eccho uposthit oyogi, senotte tomare yo mui bek satro satri jidukkun ago bekkunore mui mor sidor murottun bekkunore welcome gorong. Te ecche je ami iyot je tube ei, ecche ei dol dinnot ei welcome goranar loge loge, ecche welcome speech-or loge loge mui ekkan din je hoda hobar se. Te ami je iyot ecche ei dol dinno, sub dinno je palon guribette ami bekkune iyot ajil oye ba tubo oye. Ecche dinno olode begottun dangor din. Hitte dangor din holo? Ecche olode Guru Thaguror din de. Ecche amar Bharatborshot puro dejot jagai jagai, iskule iskule ecche Guru pujo dibatte. Guru pujo mane Guru Thagurore pujibatte. Tar mane ecche ei dol dinnot ami bekkune ekko sujog peye, jara Guru Thagurore te hinanghoide pujibatte. Hitte Guru Thagurore pujona? Hitte Bhogoban Sommok Sombuddho yo hoye de hide. Guru Thagur olode begottun bej dangor. Sorbopori bego dangor de. Hitte Guru Thagur bo hi ekmatro amare dugottun mukto oide pottan degei di pare de. Senotte ei Guru Thaguror dinnot ecche je ami iyot bekkune tuli eyi. Senotte ecche dinnot amar mane bekkunor ide thana usit, loge amar Guru Thagurore amar ecche seba gorana usit. Jittur pare seba gotton ami. Hitte Guru Thaguror rin ami honodin suji no pure. Bhogoban Sommok Sombuddho hoye de hide, duniyar songsarot jedokkani mane tui gotte sat, ba tui manjotte jedokkani gotte sat, jedokkani iye gotte sat otte, mattor ikko Guru Thaguror rin, ikko Guru Thaguror je, amare je Guru Thaguror je sikke diye, je bidde diye, se bidder bodoli ami jodi puro songsaror jinissani jodi ami tube ne tube Guru Thagurbo soronot gojei dini oi, tobuyo ikko Guru Thaguror rin suji gure no eje. Sei rin jonme jonmantor suji gure no eje. Senotte ecche dinno je ami iyot egottor oye bekkune milinei, ami bekkune ecche Guru Thagurore je rin sujiber, ekka sigon, ekka guri rin sujiber, se sujukko peye. Senotte ena je bekkunore mui iyot ecche bekkun tube eyi, bekkunore arekbar mui ena je bekkunore welcome gorong. Ar mor ecche iyot Guru Thakur ijebe amar senior teacher Nirmal sir, ar headmaster sir, bana tomar Guru Thakur noi, amaro Guru Thakur elakke. Amiyo tarattun bidde sikke di, amiyo tarattun lega sikke di. Amaro Guru Thakur iyot tara uposthit agon, jate arekbar mui tarar soronot puri mui bondona janang, bondona gorong. Sei loge amar jidukkun ejo song Guru Thakur elak, ami jidu jidu bidde sikke grohon gocche, sei Guru Thakurunore mui ecche ei dol dinnot suron gorong, mor sido murottun, mor sroddha sitto loi, bekkunor proti mor henade sroddha sitto loi mui juju janang. Ecche ei dol dinnot henade bekkunore arekbar welcome gurinei guri mor ecche ei Hanokkonye Padi welcome speech-an iyot thum guri dilung. Te tumi ole hobor pebak, ibe tomar member sir, ar tomar PMO sir, ibe olode last teacher day. Ibe taratte olode last teacher day. Te sukrobaror Teacher Day, Sikkok Dibos upolokke mui mor colleague mastor madam dagi aro se loge mor hoj peye satro satri gunore bekkunore mo sido murottun ju ju aro ei Teacher Day upolokke huji batta janang. Ami hobor pei ekka agendi Teacher Day message Mizoramor Education Minister boi je hodani hoye, te bekkune do hajar no bujibo hini, gom gom hoda hoye, ecche Teacher Day. Ami je paler, homolottun mui paler, hi udicche guri paler, hette paler, aro mastoror, sattoror duty, relation gom obatte je hodani hoye. Ecche siyot mastorore teacher, jigun gom mastor, high school-ottun, primary school, middle school-ottun, jigun gom mastor sigunore puroskar don. Te nangani hoi diye, hare hare diye oye. Aro se loge satro satrigunore dole guri lega sigi paron para. Mid day meal hoda yo hoye. Te balokkani hoda hoye. Te senotte ecche je ami Teacher Day paler, 73-bar Teacher Day, orthat 63 develop gorana. Ham olode mastorunor. Builder of the nation. Haron ecche so tumi je hono iye, doctor ok hoi, engineer ok hoi, bor manuj ok hoi, te sal jage to lega sigine te oye guri siyen. Se otte honde teacher are the builders of the nation. Te mastorune dole duty guri berai. Dejchan banana, orthat dol gorana, builder of the nation. तरफ से और हम लोग का एक ग्रुप डांस दिखाने वाले हैं। आइए मेरे साथ बने रहिए, देखते रहिए, देखते हैं बच्चे लोग किस प्रकार डांस हम लोग को दिखाते हैं। हम लोग का चकमा ट्रेडिशनल डांस होगा मेरे ख्याल से। देखते रहिए, मेरे साथ बने रहिए आप लोग भी। Poille mui Tothagoto Buddhore bondona gorong, ditiyo jerokko mor guru thakur elak, ecche Sikkok Dibos ijebe jerokko mor guru thakur agon, jara porolokgoto oyon, tarare mui ador ador sroddha janang, aro jigun baji agon, mor sikke guru, tara mane mui tara soronot, Bihar soronot mui tarare bondona gorong. Aro iyot uposthit mo headmaster Hussain sir ebong staff, mui tarare di at jure mor hojpana juju janang. Aro iyot mor jidukko satro ecchon, mui tarare mor hojpana tara idu ragang. Opore iye, Suprona, amare sob. Jai hok, mor bej mane ei teacher dibosso guruttopurno. Hittei mui 39 bojor ei iskulot sagori gorongor. Ejette bojor mui pension om. Pension ole tomaloi ar mor dega suno no obo. Hittei mui retire om. Ejette bojor July mas 31 tarik mui retire om. Tomaloi lak pami no obo. Hittei besibak class 8 tarayo jebakkoi ejette bojor song song guri prai tara March-o jon thebak, mui thembe July 31 tarik. Mo sikka guru ijebe ejo mui tarare degong, pode gade deleyo more madan, te muiyo sroddha onusare tarare hajalami gorong, solasoli gorong, ador gorong. Brihospotibare 2024 mor te hub soroniyo, hittei ei je mor satro Tamana madam, ecche Junukku, ecche iye Tamana, aro sagori gotton mo loge loge, tarayo ei iskulot 39 bojor Sikkok Dibos muiyo palilung. Hittei 39 bojor mui mor do tomare dele mor honbulor sogobani poregi, mui je tomare hodo sikke dongor, se sikke ani tumi hoito sere tumi tomare okte okte ar mui sip purinei marong, tomare gomotte, mui tomar bojongotte honodin mane iye no gorong. Sedattei mui tomare onurot, mui pension geleyo sidu more madeba ebong सुबह से शाम तक अभी हम लोग, अभी लगभग 3 बज रहा है। तो टीचर डे का प्रोग्राम आज खत्म हो चुका है। अभी रिफ्रेशमेंट चल रहा है, सब बच्चे लोग रिफ्रेशमेंट कर रहे हैं। अभी मुझे भी एक दिया गया है लीची रिफ्रेशमेंट के रूप में। तो हमारे स्कूल के जितना भी स्टूडेंट हैं जो अपने अपने कल्चरल प्रोग्राम हमें दिखाए हैं, तो आप लोग को कैसा लगा? अगर आप लोग को अगर अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। साथ में मेरे चैनल को अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आज के लिए इतना तक, और फिर मिलेंगे नया एक ब्लॉग के साथ और नया दिन, नया सुबह के साथ। तो आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, फिर से बाय बाय।